Kungenxa yegazi nanisibona sinje kungenxa yegazi nisibona sinje Amen. Sanibonani bathandekayo egameni la Jesu. Thula ebandleni. Siyabonga abazalwane kuba khona. Sibonge abantu labasha kusihola. Eh kusukela sicalile kutobe nginyalo siyajabula ukuthi babe khona phakathi kwethu phindze basibusise basikhonde. Siyajabula futhi kuba nabo. Alibonge ligama lenkosi. So ke sibashayele tandla abantu labasha bethu bazalwane. Haleluya. Ngakho siyathandaza futhi uNkulunkulu akasigcinele bona abavikele abathwale abanye basafunza labanye bafuna imisebenzi labanye bayasebenza labanye bafuna ukukhula uNkulunkulu akabahlangabete ngamunye ngamunye njengekudzinga kwabo haleluya kumnandzi kuba musha uva ngalohlabelelwa sincanga umdala kundlulile konke okuhle kwami kanti nathi la budzaleni sithi awu kumnandzi kuba mdzala but nje kuba musha kumnandzi kakhulu alibonge ligama lenkosi isikhathi la khona unemandla lamaningi lofuna uwasebenzise ikakhulu kukhonta uNkulunkulu uwasebenzise ukuthi establish ekuphileni because usenemathuba lamaningi kwenta tintfo usete neticake kuletiningi so kuwasebenzise lamathuba impilo yakho establish ungasi na ufike ekukhuleni bengikhani qala phasi impilo noma kukhula kukhanze sekukhona tintfo lotezamile nawe watenta impilo yakho yasimama ungabe uphila udiphenda kumuntu nase ukhulile ikakhulu kini mantombazana alibonga ligama lenkosi ngoba nini bese niyahlala nje awu ngigadza umshado ngigadza umshado siyoyifika emshadweni lengisatandla nje utene ngubo yekulala kanti vele emajaka athanda thanda ukuthenga ingubo manje nawe udawuda ingubo uyabona thina siyaquba nje asina stress nje ingubo uyayiphinza ujaha uba uyenela ungene lapho inye manje nawe na ufika la ukhaza ithi awunangubo awathenga ingubo athi thengwa lamantonto netingubo tithengwe thenge nje into takho letinhlo ba emajaha anathela nakuthambla litiya so ke thenga ke ukuthi ngomshanyana lo tawutanato lapha nasukhula utawufika ubeke lapha kwaphela nasukhona wena sofuna umseve kanti umkhanza nathela kuthambla angithi majaha nathela kumathambla so ke ke thenga ke lapha na usesingile alibonga igama lenkosi haleluya so nani majaha uthenga ngoba phela as much as sathi ukuthi nawe ulungisela kuyawulobola nako konke lokho kepha nje thenga thenga phela ingubo lenye nawe wathi nasenibabili seyitawululwa le ngubo akusasebenzi the 2 in 1 kanti vele yi-1 uyabona so manje uyabhanca nje uyazama haleluya so ke siyajabula kuba nani bantu abasha nimkhonte uNkulunkulu haleluya mkhonte uNkulunkulu ebusheni lamandla lanawo ebusheni wasebenzise ukukhonta uNkulunkulu yebo impilo ithi asewuhlolahlole lapha nalapha athi kunani but nje ukhumbule ukuthi leli vele langaphandle libi leli and lifuna abantu labasha alibonga igama lenkosi ngonje la sukhululele livele yakujinda likulahle lapha na usenemandla liyakubida wefika ku-60 wabona ukuthi hayi amandla sekude go home every day abasakudzingi so ke wasebenzise ke lesikhathi sebusha kwakho eh lamandla lonawo uthi develop njengemuntu lomusha alibonge ligama lenkosi haleluya otherwise siyajabula kuba nani bantu abasha siyathandaza ukuthi uNkulunkulu akasiphathele nini anigcine kuleli vele libi lesiphila kilo alibonge ligama lenkosi bengethemba lami ukuthi ngoba lilanga labo lamhla batawukhetha lo myashumayele manje lo chairperson wabo ungishayela lapha hey shumayela next time vele nje ngiyala Ngimemetela nje ebandleni ingathi ungisola thi nawe youth Sunday kuyawushumayela lomusha. Bayomkhetha khona la. Bangamemi nangaphandle. Khona la. Khona abantu abasha. Haleluya. Vele nje angisho ukuthi bese ngipho uyipostpone ke siyoba ngomnyaka lodako ibe lonyaka. Shumayeli somthola khona la. Lomusha hayi nalomdzala. Lomusha nje sikhonto umuntu lomusha kubonakala cha. Abantu labasha bayakhula enkosini. Alibonge igama lenkosi. Mbani ke niyojima nangabe walova kuleya semina leya yekulungisa inshumayelo ubute kulabanye sihlelwa njani inshumayelo ngabe vele unenhlanhla ungeta kuphethe 200 ngilokukhoja ngoba beyimahhala leya i-free so ke ke vele ngibeka insayeya ukuthi next time nasinenkonzo yebantu labasha siyawukhondwa ngumuntu lomusha khona la ekhaya bangammemi bangamema ngiyamjikisa hawu jika mfowethu sikahle noma ngisisi jika sikahle nje sifuna nje lo khona la sontweni ya ngabe kunjani nginikhethela ngiyakukhetha wena shumayela Haleluya. Ngiyasola futhi sekafuna siyende lendlu la ngala kubobabe nabomake. Ya sibuye ekhaya. Ya sibuye ekhaya ngalenye ilanga. So baselena nathi funa siyena basibitile nabo le. Sinapho ukubita mahhala onke amalanga nathi sebasibide. Haleluya. Ngicela sifunze live lenkosi bazalwane. Incwadi yaGenesis chapter number 32 verse 26 to 28. Na 2 Corinthians chapter number 5 verse 17. Genesis chapter number 32 verse 26 to 28. Sibonge bazalwane besinalo ukuhlupheka kwakambazima. Bazalwane sibabonile bayile basekela umndeni wakambazima umsebenzi wachubeka kwade kwaba sekugcineni. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane, alibonge ligama lenkosi. Le ndvodza yathi ngiyekele ngihambe ngoba sekuyasa. Jakobe wathi ngingeke ngikuyekele uhambe ungakangibusisi. Yabuta yathi ngubani libito lakho? Waphendvula wathi nginguJakobe. Le ndvodza yathi libito lakho lingeke lisaba nguJakobe kodwa sewutawuba nguIsrayeli ngobe ubambene naNkulunkulu nebantfu wajinge wanqoba. Alibonga igama lenkosi. Ngobe ubambene naNkulunkulu nebantfu wajinge wenta njani bazalwane wanqoba. Haleluya. Hey, kunento engihawukelako la. Uma ufundza verse number 24 wakhona uthi kodwa yena wasala ngemuva kwase kufika indvodza labambana nayo kwathi mate kwadzabuka kusa yathi kube ibone le ndvodza ukuthi iyehluleka kuphunyula kuJakobe yase imthinta enyongeni inyonga yaJakobe yenyela solomane tibambene etulu nalendvodza Yena njani inyonga yaJakobe bazalwane? Bengithi ke ngilifunze leli verse manje sengiyabona sincela abanye abaladi. Inyonga yaJakobe yena njani bazalwane? Inyela. Inyonga masikula. 2 Corinthians 5:17 Ngakho ke uma umuntu waKristu usidalwa lesisha tintfo letindzala setendlulile konke sokwentiwe kwaba kusha konke sokwentiwe kwaba njani bazalwane kwaba kusha ngicela ungasifundzela ngesilumbi ke lo Genesis ya aqale ku 24 sigcine ku 28 ukhona lona mic Two, two. But he stayed behind alone. Then a man came and wrestled with him until just before daybreak. When the man saw that he was not winning the struggle, he hit Jacob on the hip, and it was thrown. out of joint. The man said, Let me go, daylight is coming. I won't unless you bless me, Jacob answered. What is your name? The man asked. Jacob, he answered. The man said, Your name will no longer be Jacob. You have struggled with God and with men, and you have won. So your name will be Israel. So your name will be Israel. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. Kube ngiyakhona kuhlabela ngabe ngithi I'm a new creation. I'm a brand new man. All things have passed. I'm born more than a conqueror. That's what I'm a new creation. I'm a brand. I'm a new creation. I'm a new creation. I'm a brand. All things have passed away. I'm born again. More than a conqueror. That's what I am. I'm a new creation. I'm a brand. I'm a new creation. I'm a new creation. Oh, I'm a brand new man. All things have passed away. Now I'm born again. More than a conqueror. Yes. I'm a new creation. I'm a new creation. I'm a brand new. Ngiyacela lamhla ungivumele ngithi mvumele uNkulunkulu akwehlule. uNkulunkulu ngamvumela kwehlule. Nawe ekugcineni uyawubalelwa kuma heroes of faith. Alibonga igama lenkosi. Vumele uNkulunkulu akwele njani bazalwane? Kwehlule. And uma uNkulunkulu akwehlule kahle, gcine nawe uyawubalelwa kumaqhawe enkholo. Qinisa lithi sonke siyafuna kubalelwa kumaqhawe. Siyafuna kubalelwa kubantu labende kahle. Siyafuna kubalelwa kubantu labalulwe banqoba. Siyafuna kubalelwa kubantu labawinile. But ungeke ube liqhawe noma unqoba ungakehlulwa kuqala. Haleluya. Ngiko nje la mbusweni wakangwane kulamalanga kubuthwa emasoja. Nakabuthwa emasoja labo labatawuphumelela batawuthathwa baye embuluzi nangingaphosisi. Kuthiwa kusembuluzi le ndasi le. Bahambe bayotrainwa. Angadi nami uba ngumntwana lolu soja nesihlobo lesidudane ngide. But ngiyasola kukhishwa le ngqondo yeluvelo kakhulu. Fakwe ingqondo lethi kwaba nemuntu nje phambi kwakho ubona silwane. Le uma usiyekele sitawuqedza ngawe, qedza kuqala. Noma ngavela baba wakho. Angathi ngiyasola but angikhorekithe la baba yakhona. Noma ngavela bhuti wakho angakusikida shaya enyameni. Ngoba awati wesibili ukuthi utawendani. Phindze ufundziswe ukuthi uvika kanjani uma sitha sikuhlasela. Phindze ufundziswe ukuthi njengelisotsha uhamba njani. Sotsha ngeke uthi usotsha uhamba khanze isotsha lihamba so. Hey, sotsha lifuna ubonakala kuhamba sotsha. Mathi ungathi ujakile kanza kajaka indlela yokuhamba emasotsha. Ikhona abazalwane. Phindze ufundziswe ukuthi uyithatha njani order. Uma uma ungakwati ukuthatha iorder uyoba ingoti. Uze ube ingoti nakuwe. Ngoba takunika lesibhamu. Konke lokuqhamuka uthi ungabona ukuthi wehlulekile usiguqule usibhekise ngakuwe khilikithi funa ufundiswe ukuthi udubula nini awudubuli nini udubula njani uvika njani nawungama nje unemkhaba hawu ngeke uphase bakufundisa ukuthi unciphisa njani umkhaba kukhishwa lobunguwe kufakwe busotsha ngiyasola ababizwayo abemeni bakhuzelwa kuthiwa hey sotsha akusho ukuthi hey gama thatha sibhamu hey kuthiwa sotsha uba sowuyini manje la usotsha uyakhishwa wena kufakwe lisotsha kuwe sengikhani ke ungaphuma uyosebenza nasuphasile ngeke nje uqashwe lamuhla noma ngabe unenhlahla kangakanani emasotsheni lo mnyaka usohamba eceleni kwenkosi uphethe sibhamu lwenyanga nje letako eh kunema test nofuna uwente kunema skills lofuna uwadevelophe kunema qualities lofuna abonakale la kuwe ukuthi cha ungayigadza inkosi awuyingangimisa nje awumisile le ndvodza lena ingihamba eceleni kwenkosi ufuna ke uvume le training bakwehlule kuze kuphume lisotsha ngiko-ke bathandekayo ngithi nathi njengelibandla laNkulunkulu asimvumele uNkulunkulu asehlule ngikhona ke kusasa sitawubalwa njengemaqhawe enkolo alibonga ligama lenkosi umuntu lowalile kwehlulwa nguNkulunkulu angeke aphase njengoba kulanga abantu abasha namuhla njengomuntu lomusha ungameli likusasa kwehlulwa uNkulunkulu umvumele usemncane usemusha kutokwakhiwa la kuwe liqhawe lenkolo ezukhula but lento ivuma iphumelela ngokuthi umvumele uNkulunkulu akwehlule ungahlabeli ngemlomo kuphela moya longcwele ncoba insandvo yami nawe mbambe uNkulunkulu uthi inkosi ngeke ngikuyekele ungakangibusisi noma ke ungakangehluli nyalo kusabusa mine but ngehlule kubuse wena kimi udaba umuntu lomshado awuphumelela ke ube liqhawe lenkolo udaba ngimaka udaba ngibabe kusasa utawubalelwa kumaqhawe enkolo nakakwehlulile uNkulunkulu athi Paul umuntu owahlula uNkulunkulu akasathi phileli kepha senguKristu lophila phakathi kwakhe ulingise sidzakwa angisho umuntu onathako mina ngisho sidzakwa asihambi kama kuyangichaza singakayenzi noma sithi imali sifike sihlale lapha basithi qatha baba uthenga nini wena athi minye phinza ngosa abeke phinza hlale bahambe la bahlala gadze ngibani bathi awuqhamuka bathi ufuna abamalini kadze bekuthengiswa ngesikala ngathi nyalo athi hawu ngisehleti nje ngisehleti qhamuke lo munye naye athi bamba umbambele athi minye liyathi liyawushona ilanga uyabe atsakwe kwendlula labo bebathenga nasahamba endleleni umbona qhamuka ukuthi lo muntu kunento legcwele la iyamehlula akasakhoni nekuhamba akusahambi yena thina ke bese soqhuba imbuti angadalwa bathi kwenta njani ngoba sibamba ngetimoto muvumele uNkulunkulu njengomuntu lomusha akwehlule kuze kungahambi wena kuhambe uNkulunkulu ngawe ngoba kwehlulile uNkulunkulu njengemuntu lomusha mvumele Alibonga igama lenkosi. And ungamyekeli uNkulunkulu angakwehluli. Ungamyekeli. Haleluya. Iyangichaza ke indzaba yaJakobe ngoba ngilanye indvodza lebalelwa kumachawe wena ufuza incwadi yamaHebheru chapter 11. Uyawukhandza igama laJakobe livela. Abalwa njengeliqhawe lenkholo. Bese uyamangala ukuthi Jakobe uvela njani la. Ngoba la ubuka impilo yakhe akalungi mbamba akafithi mbamba ukuthi ungambala njenge-hero ye-faith ngoba intfo lesibulalako ekuphileni kwethu ikakhulu thina sibantu labasha nathi sonke silibandla singagcini singiloku lokungcono uNkulunkulu lakuphephosa ngetimphilo tetfu sibanjwa kwekuthi siqhamukaphi kunekuthi uNkulunkulu ufuna siye kuphi leli limuva lethu liyasigila lingasenti sikhiphe yonke ipotential uNkulunkulu layibeke kithi ngoba kunetintfo lesite kuhambeni kwethu sisakhula sisayilapha kuma teenage stage satenta sase sibitwa ngato sacatshangwa singito noma sesifuna kuthuthuka sikhona ukuphunyula Angithekula ku teenage, kuma teenage bathi anenkinga yawo nje la kubo 13 kuya le. Nkinga nje basadiscover bonkungena. Nikhona bazalwane. So uNkulunkulu ngeke akwehlule uma ungeke uhlale phasi uvume. Vele la ngiqhamuka khona kulungi. But la ngiya khona ngifuna kulunge kuze kulunge lembili uNkulunkulu ngehlule nyalo la ngitoqhubeka kahle. Nikhona bazalwane. Limuva ke liyadiyeleyana. Ungabi ngiloku uNkulunkulu abeke ukuthi ube ngiko. Ngoba usola utibalela kwekuthi wehluleke kangakanani emuva. Ngaleso sizathu ke ngeke ukhone ke ukuba uqhubeke phambili. Kanti uNkulunkulu lento layibeke lapha phakathi kwakho inemandla ekuproduce lokungcono la kuwe. Nathi sonke silibandla singavumelana. Limuva lisidileye kakhulu. Tintfo lesihlangene nato. Tintfo letisigilile. Tintfo lesitentile. Buthakathaka lesibenabo lemuva. Busenta lamuhla lempilo yethu siyakhele tukwabo kunekuyakhela kuNkulunkulu. Kanti uma uNkulunkulu kamvumela kwehlule utafika akhiphe yonke lento losutakhele yona akwakhe ube sidalwa lesisha. And ube musha ube nemandla ekuveta lokhu uNkulunkulu akufihle phakathi kwakho. But lokunaka ukuthi ngiqhamukaphi ngenteni ngehluleke kuphi ngone kuphi bantu bangathi ngingumuntu lonjani bese sima khona kuyavimba inqhubekela phambili. Asambe siye kuJakobe lesimfundzile lamuhla. Angakahlangani naNkulunkulu. Siyamkhumbula Jakobe ukuthi i-twin brother ya-Esau. Angithi bazalwane. I-twin brother yabani? Nikhona Sunday school. Niyamathi Jacob. Sibaphakamisa itandla bamatiko. Nimbone kuphi? Eh? Lalelani mina ngintoni ukuthi ngibani Jacob. Lo dlalako ngeke amve Jacob uthi ngibani. Siyevana. Yi-twin brother ya Esau. Kuthiwa angakatshalwa uNkulunkulu wamemetela ukuthi lo mdzala uyawukhonta lomncane. I mean uyokhonta lomncane. Angithi kanjalo bazalwane. Before atalwe uNkulunkulu waveta ipotential yalo lomncane kuthi nguye loyawukhothanyelwa ngulolo mdzala. Watalwa ke batalwa ke labafana lababili. Angifuni kungena sikwentekani lapho ngidawubuya. Nasebakhulile kuthiwa wahamba wayawutingela isowu. Wabuya angakabambi lutho. Wakhanza inkungela ipheka. Wathi ngiphe kudla. Wathi lo Thengisa ngelifa lebutubulo bakho kube ngikhala into yokuphakela. Ngeke ngikunike kudla ungakathengisi. Wavuma isowu wathi linamsebenzi muni nami. Wamebela kanjalo litibulo lakhe. Udvuma ngani ke Jacob? Yindvodza leyeba lilungelo lalomunye. Ungakefiki lapho. Lababhalako bathi leli gama lelithi Jacob lithi deceiver. Mkhohlisi. Nikhona bazalwane. Wakhohlisa umnakabo weba. Thatha wathenga imi ke nyalo. Lona malungelo lelungelo lebutibulo leli laliphethe into letinengi. Nginaliyale labamba indvodza athi Jesu ngilandzele. Yathi yona ngisayongcwaba babe. Nayise abesemasimini asebenza angakabi nekufa. Wangeneli Jakobe ekwebeni lifa lebutibulo. Ngalelinye ilanga uyise wabita Esawu njengendvodzana lenzala. Buya mfana wami, ngitokuthuma, hamba utingele inyamatane. Ubuye ungiphekele kudla lokumnandzi ngidle ngitokubusisa kugcwele tibusiso takho la tandleni tami. Ngakubusisa mfana wami. Hamba ke Jakob, I mean Esau, wahamba Esau. Kwalalela lo uma kwabo lo lo yesuka. Buya lapha Jakob. Ngivile ethi uyihlo ufuna kubusisa Esau angakafi. Phuthuma kwahamba kwalanza lizinyane kwangalanzi nalendlu ayifunako lo yise. Ngoba uyise abethi inyamatana kola kwalanza yini manje lizinyane. Wabuya waphekwa kwamikisa kuyise. Kwapretenda as if ungesowu angesuye. Weba tibusiso temnakabo ngekupretenda. Noma lo muntu omthela eva leliphimbo leli la Esau, I mean la Jacob alisilo la Esau. Kuthiwa wathayima wathi kuyisi kunina akamfake tikhumba la ngoba Esau abeneboyana la mtimbeni. Wathi noma sekamthinta uyise wathi vele ngiyeva mfana wami nguwe Esau, but leli phimbo wayelwa la ngiphikisa la Jacob. Atifihlile atendele omunye. But uyise weva, hayi ngiyasola, akusiko lokho. Nikhona abantu abasha. Kweba ini manje lamhla? Sibusiso. Ucabanga ngathi le ndvodza iyaphila la nhloko le. Ayeneli itolo ube ibed right. Namuhla weba ini manje? Sibusiso. Ngiyipretend. Ngiyathandaza abantu abasha. Singaphili ngekupretenda. Never pretend uphendukile nangakaphenduki. Awulimati thine, thina nje usihlebisa kuphela, udilimata wena. Nikhona abantu abasha. Thina nje usihlebisa kuphela sithi awu uyahlabela mane kuyalumela. Mane sesaba kusho. But lo lolimala mbamba nguwe. Ngoba wenda into longasiyo yona. Impilo yekukholwa asisebenzisi ema skills lesinawo siphila yona. Ayikho ekuhlabeleni, ayikho ekujayiveni, ayikho kuphi nakuphi, isekuyiphileni ube pure. Don't pretend uya usinzisiwe ubusengakasinziswa, sinziswa mbamba. Sinziswe mama nje nawujaha usinziswe ukhethe Jesu ngivuma Jesu ayinkosi ushiye emacheri eqeleni wayekele emacheri macheri salana eqeleni sengiyakholwa macheri maningi asatalwa lamanye nemandiya yasingetela lamanye labuyale ngishiya nofuna ukuhamba nawuyintombazane yakenu ungapretend kwangathi usinzisiwe kanti awukasinziswa ku-right ukuya esondweni but phumele ebaleni nasusinzisiwe nawusakasinziswa futhi uhlale phansi ulalele ivi laNkulunkulu utinikele ushiye abafana ema-out maningi nqumbe ama-out la ngaphandle la nalama bandleni kugcwele ama-out buka shanga qembu Mane baphutha kukhuluma nje nabo. Khulumani majaha. Ungacabangi ukuthi usita thine ngekupretenda ukuthi usindzisiwe ungasindziswa. Utilimata wena. Limata wena nje. Uyatibambelela. Nangu ke Jacob wapretenda kwangathi ungu-Esau angasuye vele wasithola sibusiso. Wambusisa uyise. Kepha kwentekani emva kwalokho? Bavumelana nina nawe ungabaleka. Shona kalabani. Akaxolisi nakumnakabo. Uyambona uyakhala umnakabo. Ngoba phela wabuya Esau waya kuyise. Uyise wathi senginike konke Jakobe. Waba usuyakhala, waba usuyakhala, kwamchecka lo kwathi usakhala lo angive ngibaleka. Khudle naqolise. Wabaleka. Nikhona bazalwane. Nangashona kalabani Jacob. Nakefika khona nakhona wapretenda kwangathi umsulwa. Indvo la isebenta ungamangala. Leka malume. Juluka umuntu wathi nje onke amalanga. Waze wathi malume mshana wami uyangisebentela mahala kuzebe kunini. Kungcono kube khona lokhu akunika kona wathi uyabuka akakwathi kwenkungela ukuthi kubalekele ekugangile le tojuluka nje la wathi ya ngifuna nangu noma ngirahe noma ngileya khona lapho nje munye wabo nginike yena nabusebentela lo asebenza 7 years phela 7 years kwalungiswa sibhimbi mshado ngoba kumnanzi kushada abantu abasha kushada kunjani kuba ngawe nje namhlanje ilanga lakho it's your day bakuthithivate bakushaya emashiya bakukhiphela waNkulunkulu bakufakela we emapenseli bakwente yonke ubizile somoyitela nje uhluka uguquko nje ubheka leyo ntombazane bakufaka emacici lashayisa lapha thule nje muhle ukuthi not this one bakushaye kunanzi lento sibe sidicitshela thina lapha sehla senyuka sithoda tinguni sibe yenda yonke lento nje langa lakho uyashada Nanzi kushada la. But kuyasethendelwa ushada, awula ushada nje mahhala. Ulahla kupretenda, ukhonde uNkulunkulu ngethembeka. Bese uyashada. Ungene ngeveyili yakho lemhlophe. Mbalonikela le ntombi ukuthi ishade na? Asho uyise. Ungadinikeli, ngiyadinikela. Walungiswa kumshado. Lashona ilanga, wangena endlini, wakhala wemuka. Wathi uyavuka ekuseni yerre. Akusuye lo bengumfuna. Ngoba naye utayele kudoja labanye naye bamdoja. Uyabona lenza bekupretend uthi udoja labanye abantu utakuthola. Qala phasi uyeyana wena nawufuna uyaqala phasi usebenze. Lalelani bantu abasha. Umanyela utawuyekela ukuthi phatha kahle. Itakulale ntombazane le, itakuthengisa ipizza, ikuthengise inandosi, ikuthengise iKFC, ikuthengise emaqiqi, ikuthengise emantonto, ushaye ukuthi phu, uthi mzwana ushada nalomfata akuqalelise phasi uthenga. Okhawula. Hansi wamthengela loya lo ndindwa. Thenga. Kanti ngawuyonga nyalo. Phela iBhayibheli lithi lobulele ngenkemba naye yobulawa ngani manje? Na udoja labayi nawo batakudoja. Futhi abantu badala ongasiserious ngemendo bafana bami nginitshele akudemand ukuthi si. Kufuna i-airtime la, kufuna ama-data la, kufuna smartphone la. So tathi uba sowushade nalo somthengela bhombombo. No. Sebenta Jakobe vele utayele kusebenta wena webe bamebela. Nikhona abantu omatana. Ngoba wena ufuna ulale ekhaya uyadinikela. Uyawushada nendvodza lenelibhido. Akulalwa. Ngoba vele ukutayele lokungalali. Uma bathe kuna 6 months umntwana esiswini athi khona. Uma sekusele 2 weeks nami plus ngiyowait athi bangahambi khona. Uyakubhadalisa. Siwasebenza Jacob. Yena njani manje? Sebenza. Yonke into lesiyenda la emhlabeni la inema consequences. You like it or not. Inawo. Noma ungayenta embi kwabantu bakubona, noma ungayenta emasitheleni, ema consequences anje. Anje. Njengoba utayele kuma ngelifasitelo nje, nendoda yakhe akuphumela ngefasitelo kushiye. Uthi uthilele la pshu. Utayele phela kweba, angithi. Wasebenza wasi emva kweminyaka base baplana kwebela yena wathayima wabona phela tsotsi uphangisabone tsotsi. Yere. Wabona Jacob safuna kungebela la. Wabutha umkakhe nabantu bakhe psh wabaleka. Labo bahamba nebalena nahareni nebantu bakhe bagcwele imbolo sebabuyele ekhaya. Angakavalelisi njengoba angavalelisanga nakeda ngala. Noma sekabuyele emuva azange enda njani avalelisa. Guess what? Endleleni nangu laba nenibhongolo nemahashi. Buya la Jacob ngiyakwati uyeba webeleni. Waba bathe kanti uNkulunkulu umlayile ngoba utayele kweba wamnika umfati lo webako. Waze webe into angayidzingi tithixo. Waze weba ini la tithixo. Ngoba vele uhamba nelisela naye akena njani futhi akebe. Wathi angathatha ithixo mina. Wathi elabani ngiyakwati wena. Iphi ibirthright ya-Esau? Wayeba. Iphi blessing ya-Esau? Wayeba. Baphi abantu abami lamuhla? Ubebile baba umkakho akavalelisi. Nethi ithixo tamtila kuwe. Letha. Haleluya. Ngiko sithi muvumele uNkulunkulu akwehlule usesemusha. Noma ungumake noma ungubabe muvumele uNkulunkulu akwehlule. Ngoba nakungenjalo, I'm telling you, it will catch up with you one day. One of the good days, you will have to pay. Lapho ke sofuna kulilelwa, hawu ncesi. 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 Nikhona abazalwane. uNkulunkulu ogcwele umusa neluthando. Longafuni namunye wethu abhubhe, kepha sonke sibe nekuphila lokuphakade. Thumela ingelosi yakhe yahlala endleleni. Weta isowu. Nake fika la iBhayibheli ithi wahambise bomkakhe nebantu abakhe phambili wasala yena. Wathandaza, engiyayithanda le ndoda. Yasenda njani bazalwane? Yathandaza. Yathi ngiyalati limuva lami lalela ngiyakhona lisilo lekihle. Ngicela uNkulunkulu ungilekelele ngingakefiki khona. Zulwini uNkulunkulu waveta ingelosi. Kuthiwa kaqhamuka indvodza yabambana naye ebusuku bonke. Bambana naye ebusuku bonke, ushube gaqa. Kwaze kwasa ekuseni nasekuyawuphuma ilanga. Ithi ingelosi ngiyekele. Uthi ngeke ngikuyekele ungakangehluli. Ngibusise. Bese lithi iBhayibheli ingelozi yamthinza enyongeni Jakob. Ngeke ulunge Jakob usenje uthi ngakwehlulwa sewuquduke. Sewuqhuduke. Dase uyalungela kohlangana nemfowenu. Number 2, ungubani ligama lakho? Igama lami nginguJakobe ngingumkhohlisi. But ngoba sewuvumile ngakwehlula sewuvumile ungumkhohlisi namuhla ngiyayishintsha lento if any man be in Christ he is a new creation awusasiye Jakobe songu-Israyeli ngoba ubambene naNkulunkulu wamehlula engiyamthanda uze uyangeda uthi ubambene naNkulunkulu nani manje nebantu mvumele uNkulunkulu akwehlule akunyathele la uva khona athi amandla akho akhona khona ngehluleka la uNkulunkulu nangifika lapha ngivuka ngamandla engawati anyathele uNkulunkulu akwehlule uthi awukhola kuyohlangana nomfowenu omkhulu and our big brother is Christ Jesus himself bantu abehluliwe uNkulunkulu sukela ebusheni babomake babobabe babogogo babomkhulu labayawulungela kuyohlangana nomfowethu omkhulu nasifika ekhaya nabehluliwe vumele uNkulunkulu akwehlule bese lithi iBhayibheli yasiyahamba ingelosi shintsha igama lakhe shintsha identity ngoba phela igama liyalandzelana ngalenye ilanga igama ngiko nje umfana wakho ungamenzi ungahambi nje umetha uthi ngiceliwe Tofana nemendvweni bamqolo wathi esigciniwe Usitwa uNkulunkulu Nikhona abazalwane So ke hambe uyohlangana nemfowenu Hey and ngiyamthanda Esau Haleluya Kuthiwa nabahlangana Esau nguye lowagijima wamanga umfowabo wabathi ukukhuluma tindzaba takhe kuthi sengibuyisa lengakweba naku sengiyakupha tipho wathi ungahlupheki ngako konke lokhu mfowethu kusebentele ematima nami nginekwami lokhu kwakho lokumqoka sesihlangene njengabomfowethu awu bebe kungigama eh eh ebheki ukuphi eh esabelo kulasabelo lokuthi ukuphi nalomunye bengicela umndeni uhlangane kwende njani ubuyile sibani angikhoni nekumbuka nangimbuka nje kuhleketela tinyembeti ngikhumbula i-birthright yami layeba ngikhumbula tibuso tami ladeba utongincenga ngetipho takanhlaka la akube nemhlangano kungakahlangano utawuhlala lapha esigangeni not with Esau athi bumqoka be-relationship nemfowabo noma ngonile kangaka umfowethu but sowubuya ekhaya is a changed man ngihlale ngingamemukeli singalithola phi libandla beliyawufana na-Esau leliyathi nakubuya umuntu ekudukisweni kwakhe ekulahlekeni kwakhe athi yebo wahamba konakele mfowethu but welcome back home ngoba sowushintshile ngoba sibalela abantu amaqala abathela msongo ehlulile uNkulunkulu sengibonile kutono tami siyakwati wena kungenteka sowudowe balokunye naye phela Jacob akakhombise ukuthi akasasuyi umkhohlisi akakhombise naye phela Jacob akakhombise ukuthi vele wehluliwe ngekuhamba kwakhe angafuni simamukele nje but kunemsindo emva kwakhe akakhombise ukuthi ushintshile kuyenteka umuntu omusha ekuphileni kuhambe konakale but nasekulungile so ufuna kulungisa lungisa mbamba angiva ngibona ngathi amen lungisa lungisa mbamba be a friend ye ex yakho. Angiva. You can't be a friend of your ex-boyfriend. Bese uthi besijola ngase ngiyaphenduka now is just a friend. You are fooling yourself. Delete. Yena njani? Noma angasenda hi block. Angizosindisiwe. Akubonakale phela kusowushintshile. You can't be a friend of your ex-girlfriend. Bese uthi you are just friends. Sake sadate kona. But now sesima friends nje kuba sengimedayele athi awuphinze eme lamanti. Takuma litakufikela langa lelibi mfowethu uyawumangala uyawuvuka etulo. Khona phela langa lelibi. You can't be a married man but ifriend yakho yi-ex. Delete. You can't be an a married woman. I-boyfriend ifriend yakho yi-ex. Atakuma. Yeda njani nje? Aba bathi I understand you are now married. We can just be friends. Uthi I only have one friend. My husband or my wife. Phela. Wena try next door. Because you are a changed man. Takulaya Sathane. Uma uyamnika emathuba uthi lobhalako uyawakha a stronghold. Uyawakha a stronghold. Ikhona abazalwane. Phela khona emadvodza langahloniphi la ngaphandle. Abona nje umfati wakho. Hey, asesizame phela. Sesizamani manje? Asesizame nje nami ndoba seceleni side. Lokhu intombi itingaka. Uma ufunelana umfati bathi khona intombi lapha lethi ngakholwa banayo kakholwa. Bakhona abafati abahlakaniphile. Ngokhathi uma station ujale ngala plan uyema. Uya, where are you going? I'm going to town. Come. Uyagibela. Ngesikhathi usavula sivalo udosa lesiketi. Uyofika edrobheni kuqhamukele ntsangu. Njengoba Jakobe sowuhlangene naNkulunkulu, akushintshe kuhamba kwakho. Kushintshe. Ayiqhuduka inyonga. Alishintshe ligama lakho. Nikhona abantu abasha. Ayishintshe lento. Shintshe. Asitohlabela nebantu babona uhambiso kwakhe. Shintshe. Kubona sejwayele liyakholwa leli. Ngesikhathi esifaneleki seliyakhula. Haleluya. Yakhula. Shintsha intombazane bathi isinzisiwe. Shintshele ngekhathi, phumele ngaphandle. Ungakholwa nasesondveni, awu. Ngcwele, ngcwele Nkosi. Awuphuma esondveni ngiletinye indzaba. Wosa. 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 Uthi ke wena udla nice time, you will be the nice meat. of the time. Bathandekayo, we all want to finish well and be counted amongst heroes of faith. Sonke lokhu sila. Noma ngabe limva lona bekele kangakanani. But nasuhlangene naNkulunkulu akushintshe kuhamba kwakho. Enimvumele uNkulunkulu akwehlule. Kwehlule nje. Nkosi ngehlule nqoba inthando yami. Ngize ngibe ngowakho Nkosi. Anginento kwehlulako ungene ekamerweni wedvwana ukhiye emnyango uthi inkosi kuyangehlula na ngicela ungehlule thandazele ungamyengi uNkulunkulu uyele ukuthandaza umthandazo bafarisi sithi asine abantu abasha nkosi sehlulwa inyama yekela abantu labasha thande uNkulunkulu inyama yami yangihlupha ungasifaki ithine labanye ungembathisi uNkulunkulu kwathi njengoba unje ngikwathi Jesu ungathemelezi mtshele nje mina kuyangehlula uNkulunkulu ukuthi bamba ngibambe ithi ngathi inyama ubulawe inhloko ulale Daba ligawe lenkolo Alibonga igama lenkosi. Siyathandaza bazalwane. Sibe nalolu hlobo labantu abasha lwehlulwe nguNkulunkulu. Sibe nalolu hlobo labomake nabobaba lwehlulwe nguNkulunkulu. Sibe libandla lelehlulwe nguNkulunkulu. Shintshe igama lethu, ushintshe kuhamba kwethu. Nalokhashana abone kunesive lesehlukile phakathi kwethu. Lesive lesi sikhonda uNkulunkulu. Nawe ungakwenda lokho. Ngekuvumela uNkulunkulu akwehlule. And nasufike kuye wakwehlula konke wakuqala kwendlula bheka kuvela lokusha uba sidalwa lesisha ube ngumfana kaNkulunkulu lokuphelele konke uNkulunkulu inhlito yakho imsulwa nanembeza wakho amsulwa ngiyacela sithandaze Kube mhlophe ehlizwe ngenze ngosi ngenze ngo ngenze ngosi ngibe ngcwele kube mhlophe kube mhlophe ngenze ngosi Yenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe kube mhlophe Hlanza izizindlo zami lokufisa konke lokufisa konke kube ukufisa kwami kube ukufisa kwami ukumfuza uJesu Babe longcwele uNkulunkulu wethu lonemandla onke Kude lesingaya kuye Nkosi aselekelele. Kude lesingaya kuye asikhone ngaphandle kwakho. Sithobisa imoya yethu nemphefumulo yethu. Sithobisa imitimba yethu nako konke kwethu kuwe. Njengoba sihlabelela Nkosi. Sende sibe ngcwele. Hlanda izindlo tethu nekufisa kwethu. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Siside la sibuthakathaka khona. Siside la sehluleka khona. uNkulunkulu wethu loyingcwele usehlule. Lapho sithi iva sinemandla khona kwenta lokungakafanele. uNkulunkulu wethu usinyathele. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Ungayivumeli inyama yethu ibuse etukwethu. But moya loyingcwele siside. uNkulunkulu wethu loyingcwele usincobe. Khulekela Nkosi ngamunye ngamunye wethu lokhona la. Khulekela labasha bethu. Khulekela labadzala bethu. Sibandla lakho siyathi khulekela. Ngoba intsandvo yethu. Kude sibe bakho Nkosi. Sikukhonde ngeliqinisa. Sikukhonde ngokwethembeka. Noma emuva Nkosi konakele. But siyabonga ukuthi nasifika kuwe sibasidalwa letisha. Wena Nkosi usithethelela mbamba tono tethu. Uyilungisa mbamba impilo yethu. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Kwakuqala kuyendlula. Nembala kuvela lokusha etimpilweni tethu. Sivuka sineliqulo lelisha lekudumisa ligama lakho lelingcwele ngoba seyehluliwe intsandvo yethu. Selekelele Nkosi sidzinga wena. Sidzinga emandla lavela kuwe. Sifuna ukuhlangana nenkosi yethu Jesu Kristu. Sibantu labaguqukile labaphile ngokwethembeka baphila basive sakho baphila ababantwana bakho angabi namunye wethu lokhona la lomusha lota wehluleka endleleni angabi nakhona lomunye wethu lokhona la lomdzala lota wehluleka endleleni Siyathandaza Nkosi, asehlulwe nguwe langa ngelanga. uNkulunkulu wethu loyingcwele usihlomisile izikhali tonke lesidzingako ukuthi sikhone kuma ngelanga lelibi. uNkulunkulu wethu loyingcwele, siyabonga babe ukuthi uyawusibiyela, siyabonga ukuthi utasivikela, sibonga ukuthi utasigcina phasandla sakho lesinemandla egameni likaJesu Kristu. Sibuseke ibandla lakho sisahlukana sisaphuma. Hamba nathi Nkosi indlela yonke. Hamba nathi liviki saqhubeka. Hamba nathi umnyaka usaqhubeka. uNkulunkulu wethu loyingcwele sibambe ngesandla sakho egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Buse Nkosi indlela tonke usigcine kuthi belanga lelilandzelako egameni la Jesu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga bazalwane, Inkosi ayisibusise.